Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Dalam tema 5, Negaraku Tercinta, unit ke-15, Sikap yang Baik, tajuk baharu yang akan kita pelajari pada hari ini adalah Bersopan Santun. Dan dalam tajuk ini juga kita akan belajar tentang tata bahasa yaitu ayat penyata. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat membina ayat penyata berdasarkan bahan dengan betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat membina sekurang-kurangnya 4 ayat penyata berdasarkan bahan dengan betul. Jadi pastikan murid-murid mengikuti pelajaran ini sehingga akhir supaya Anda dapat membina sekurang-kurangnya 4 ayat penyata berdasarkan bahan dengan betul. Baiklah murid-murid, apakah itu ayat penyata? Ayat penyata merupakan ayat untuk menyatakan sesuatu ataupun memberi keterangan. Mari kita lihat contoh ayat. Zahida mendapat suntikan vaksin di hospital. Jadi ayat ini menerangkan tentang situasi ataupun perbuatan yang sedang dilakukan oleh Zahida, yaitu dia mendapatkan suntikan vaksin di hospital. Jadi itu adalah ayat penyata. Jadi mari kita lihat lebih lanjut mengenai penggunaan ayat penyata dalam pelajaran kita pada kali ini. Sila buka buku teks Anda muka surat 93. Sila buka buku teks Anda muka surat 93. Seperti yang Cikgu terangkan, tajuk kita pada kali ini adalah bersopan santun. Apakah itu bersopan santun? Baik, sopan santun merupakan satu sikap lemah lembut, baik budi pekerti, beradab dan hormat dan sebagainya. Jadi ini adalah amalan-amalan yang harus kita pelajari dan kita amalkan setiap hari dimanapun kita berada, tidak kira di rumah, di luar ya, ataupun berada di sekolah. Jadi mari kita sama-sama belajar dan lihat apakah amalan yang sopan yang boleh kita pelajari melalui pembelajaran kita pada kali ini. Yang pertama ialah duduk bersila. Duduk bersila. Nah, ini adalah duduk bersila seperti yang ditunjukkan di dalam gambar. Ya. Oke, lebih baik kita duduk bersila sekiranya tidak ada tempat kosong di kerusi ataupun meja makan. Jadi apa yang boleh kita buat adalah kita duduk bersila di atas lantai daripada kita berdiri sambil makan. Dan ini adalah cara yang sopan. Dan mari kita lihat apakah ayat penyata yang dibina untuk menerangkan atau menunjukkan perkara yang terjadi di dalam gambar ini. Jago duduk bersila dengan sopannya. Jago duduk bersila dengan sopannya. Jadi dengan menggunakan maklumat ini tadi, dibina ayat penyata untuk menerangkan situasi ini. Jadi kita tahu bahwa di dalam gambar ini adalah jago. Jadi mereka sedang duduk bersila dengan sopannya. Oke, mari kita lihat seterusnya amalan yang sopan kedua, yaitu menutup hidung dan mulut. Menutup hidung dan mulut. Kita lihat dalam gambar ini, dia menutup hidung dan mulut menggunakan sehelai sapu tangan. Jadi mari kita lihat apakah ayat penyata yang dibina dalam gambar ini. Normi menutup hidung dan mulut dengan sehelai sapu tangan ketika bersin. Jadi, Normi menutup hidung dan mulut dengan sehelai sapu tangan ketika bersin. Jadi salah satu amalan yang sopan yang perlu kita amalkan setiap hari adalah ketika kita bersin, kayak acih, begitu itu adalah bersin ya. Anda perlulah menutup hidung dan mulut Anda menggunakan sapu tangan. Tapi kalau tidak ada sapu tangan pada masa itu, Anda boleh gunakan baju, lengan baju Anda di kiri atau di kanan, dan angkat tangan Anda itu ketika bersin atau tundukkan kepala Anda ke bahagian
lengan Anda itu untuk bersin. Kenapa? Oke, dengan keadaan kita sekarang ini yaitu COVID-19 sangat bahaya kalau terutama yang sedang kalau ada jangkitan, oke, orang positif bersin di tempat yang umum, sebab itu boleh menyebabkan tersebarnya kuman-kuman. Oke, bukan saja pesakit COVID-19, tapi apabila kita sendiri bersin, batuk, selesema dan sebagainya, kalau kita bersin itu akan menyebarkan banyak kuman-kuman yang tidak kelihatan. Jadi untuk menghilangkan kuman-kuman itu ataupun tidak tersebar dengan merata-rata, oke, kita perlulah menutup hidung dan mulut kita. Jadi itu antara amalan sopan yang perlu kita amalkan. Terlebih lagi apabila kita sedang makan, oke, ataupun berada dengan teman-teman, yaitu ini adalah amalan sopan yang perlu kita amalkan supaya kawan-kawan lain tidak terkena kuman-kuman yang tidak sepatutnya. Ya, oke. Seterusnya mari kita lihat amalan yang sopan ketiga yaitu menutup mulut. Oke, menutup mulut. Kenapa dia menutup mulut? Jadi mari kita baca ayat penyata ini. Amin menutup mulut semasa menguap. Oke, Amin menutup mulut semasa menguap. Rupa-rupanya dia menutup mulut sebab dia mahu menguap. Jadi salah satu amalan sopan yang boleh kita pelajari pada hari ini adalah kita perlulah tutup mulut semasa menguap. Ya, oke. Sebab kalau kita buka mulut, itu perbuatan yang kurang sopan. Jadi ingat setiap kali Anda mahu menguap, ambil tangan Anda, oke, tutup di bagian mulut ya. Oke. Orang-orang tua katakan supaya lalat tidak masuk ke dalam mulut. Jadi itu pun mungkin adalah salah satu alasan kenapa kita perlu tutup mulut semasa menguap. Baik, dan seterusnya adalah amalan sopan. Ini tidak diberikan. Ini tidak diberikan maklumat. Jadi kita kena bina ayat penyata untuk menerangkan tentang situasi yang berlaku dalam gambar ini. Kalau kita lihat dalam gambar ini, murid rasa-rasanya mereka berada di mana? Murid-murid ini. Situasi ini berlaku di mana? Ya, di kantin sekolah. Sebab kalau kita lihat di sini ada makanan. Oke, di belakang ini ada menu makanan yang dipaparkan. Jadi di atas ini dikatakan sila beratur. Sila beratur. Di ayat penyata yang boleh kita bina melalui gambar dan maklumat yang diberikan ini adalah apa yang kita perlu buat kalau kita berada di kantin? Kita perlu beratur semasa membeli makanan. Jadi ayat yang boleh kita bina adalah murid-murid beratur semasa membeli makanan di kantin. Jadi lama murid-murid tidak membeli makanan di kantin kan? Tapi sekarang ini pun kalau kita pergi keluar, kalau membeli barang di kedai-kedai, kita juga perlu beratur sebelum masuk ke kedai. Pastikan Anda beratur, jangan potong barisan orang. Oke, jadi sebab itu adalah perbuatan yang tidak sopan kan. Orang sudah lama berdiri nanti kita potong barisan itu tidak sopan. Dan kita juga perlu beratur supaya kita tidak cedera. Oke, kalau kita berebut-berebut, nanti tertolak dan sebagainya itu boleh mendatangkan perkara-perkara yang kita tidak inginkan. Jadi ingat, sila beratur semasa makan di kantin ataupun di tempat-tempat yang memerlukan kita untuk beratur. Dan yang seterusnya dan yang terakhir, amalan yang sopan adalah berjabat tangan. Berjabat tangan. Cikgu mau tanya murid-murid, adakah sekarang ini kita diperbolehkan untuk berjabat tangan? Dalam keadaan situasi kita sekarang ini, kita tidak digalakkan untuk berjabat tangan kecuali bersama dengan ahli keluarga kita. Tapi itu pun setelah kita membersihkan tangan, mencuci tangan dengan sabun, ataupun memakai bahan-bahan pembasmi
kuman supaya tangan kita berada dalam keadaan yang bersih. Dan kalau berada di luar kita tidak digalakkan supaya kita tidak menyebarkan kuman-kuman ataupun virus-virus yang tidak sepatutnya. Jadi cara kita berjabat tangan sekarang kita letakkan tangan kita di dada kemudian kita tunduk. Itu pun cara yang sopan untuk menggantikan amalan berjabat tangan. Ya. Jadi kalau jumpa kawan-kawan Anda tidak perlu berjabat tangan, cuma letakkan tangan Anda di dada dan tunduk, sudah paham. Tapi kalau mau berjabat tangan dengan ibu bapa atau adik-beradik boleh, pastikan tangan Anda berada dalam keadaan yang bersih, sudah dicuci ya, dengan sabun. Tapi dalam gambar ini kita akan coba juga untuk buat kita akan bina juga ayat penyata untuk menerangkan tentang situasi ini. Jadi apa yang boleh ayat penyata yang boleh kita bina? Adi berjabat tangan dengan Anif. Adi berjabat tangan dengan Anif. Jadi ayat ini menerangkan tentang situasi dua orang ini sedang berjabat tangan. Baik, dapat murid-murid, Anda dapat belajar untuk membina ayat penyata berdasarkan bahan. Jadi untuk latihan kita sebagai latihan pengukuhan Anda, mari kita sama-sama buka buku aktiviti jilid 2 muka surat 19 sehingga 20. Sila buka buku aktiviti jilid 2 muka surat 19 hingga 20 untuk kita sama-sama berlatih lagi untuk membina ayat penyata supaya murid-murid semakin pandai, semakin faham bagaimana untuk membina ayat penyata. Kita lihat pada muka surat 19 dahulu, aktiviti 4E. Apakah arahannya? Arahannya adalah susun perkataan untuk membina ayat penyata. Nah, susun perkataan untuk membina ayat penyata. Bermaksud dia berikan kita gambar dan juga perkataan-perkataan yang dipisahkan ini tidak tersusun. Jadi maksudnya kita kena susun perkataan ini menjadi ayat yang betul seperti yang ditunjukkan dalam contoh yang pertama. Jadi kita lihat apakah ayat yang dibina dalam contoh ini. Nizam dan ayahnya ke pejabat pos. Ya. Kita lihat gambar sini, gambar lambang logo pejabat pos. Jadi Nizam dan ayahnya ke pejabat pos. Pastikan Anda menggunakan setiap perkataan yang diberikan ya. Susun perkataan. Jadi kita sama-sama lihat yang pertama dahulu. Jadi ini diberikan gambar di tepi. Ada orang-orang yang sedang duduk. Kemudian ada yang sedang berdiri di depan. Dia ada nombor-nombor. Nah, mari kita lihat apakah perkataan. Mari kita baca apakah perkataan yang diberikan. Pelanggan, giliran, para, menunggu. Ayat ini tidak betul. Jadi kita kena susun. Jadi merasanya ini adalah pelanggan. Jadi mereka sedang menunggu giliran. Jadi apakah perkataan pertama yang sesuai kita gunakan? Masih ingat penggunaan tanda baca? Cikgu katakan pada awal ayat mestilah huruf besar. Jadi itu salah satu teknik murid-muridnya yang boleh gunakan supaya Anda boleh ambil perkataan yang pertama. Perkataan yang pertama dalam ayat ketika menyusun perkataan. Jadi di sini antara 4 ini manakah perkataan yang mempunyai huruf besar? Ya, yaitu para. Jadi para ini bukan kata nama khas. Jadi kita boleh letakkan ini pada permulaan ayat yaitu para. Jadi para apa? Para pelanggan, para giliran atau para menunggu. Jadi pastinya ini adalah para pelanggan. Jadi para pelanggan mereka sedang buat apa? Mereka sedang menunggu giliran. Jadi ingat giliran ini sudah akhir ayat letakkan tanda nokta. Jadi ayat yang dapat kita bina adalah para pelanggan menunggu giliran. Boleh? Seterusnya kita lihat yang ketiga. Nah, di sini diberikan gambar, di sini ada lambang. Tolong senyap. Nah, ini ada maklumat tolong senyap. Maksudnya kita tidak boleh berbuat bising.
Jadi kita lihat, kita baca perkataan yang diberikan. Bising tidak berbuat nizam. Jadi apakah perkataan pertama yang boleh kita susun berdasarkan perkataan yang diberikan? Ada huruf besar? Ada, yaitu nizam. Jadi nizam, apa dikatakan di sini? Tolong senyap. Maksudnya tidak berbuat bising. Jadi nizam tidak berbuat bising. Dan pada akhirnya ada tanda nokta. Nizam tidak berbuat bising. Nah, itulah caranya untuk kamu menyusun perkataan menjadi ayat penyata yang betul. Jadi untuk ayat yang seterusnya diberikan gambar juga. Oke, wow, ada seorang sedang membaca. Jadi perkataan yang diberikan kita baca, buku di, membaca dia kerusi. Nah, ayat ini tidak betul, kita kena susun. Oke, apakah huruf besar yang ada di antara perkataan ini? Yaitu dia. Jadi dia nih kita boleh mulakan dia ini pada ayat yang pada permulaan ayat, yaitu dia. Dia apa? Dia membaca apa dia? Membaca buku di kerusi. Nah, jadi murid-murid boleh tulis dan susun perkataan atas garisan ini. Cikgu tidak akan tunjukkan, kamu sila buat sendiri. Dan yang ke-5 dan yang terakhir, oke, kita diberikan gambar juga, ada 3 orang di sini. Dan mari kita baca perkataan yang diberikan. Di nizam membayar ayah counter bill. Jadi kalau kita lihat di sini ada 2 perkataan yang mempunyai huruf besar. Huruf besar. Jadi apakah perkataan yang sesuai kita mulakan untuk ayat ini? Adakah nizam ataupun ayah? Nah, jadi biasanya siapa yang membayar bil? Adakah nizam ataupun ayah? Nah, jadi pastinya ayah yang akan membayar bil, sebab ayah yang mempunyai duit ataupun uang membayar. Nizam tidak ada. Jadi di sini kita boleh gunakan ayah ini, sebab ayah ini juga bukan kata nama khas. Oke, jadi kalau pada kata nama am huruf besar bermaksud itu memang kita kena letakkan di hadapan. Jadi kita akan mulakan dengan ayah. Ayah siapa? Ayah Nizam membuat apa tadi? Membayar bil di counter. Jadi tuliskan ayat itu. Seterusnya kita lihat activity B 4B muka surat 20. Activity B muka surat 20. Arahannya adalah tulis ayat penyata berdasarkan gambar. Kalau tadi kita susun, sekarang kita akan tulis pula ayat berdasarkan gambar. Untuk yang pertama dan yang kedua dan ketiga diberikan sedikit maklumat. Murid-murid kena sambung ayat tersebut sehingga lengkap. Jadi kita lihat yang pertama dahulu di sini. Oke, ini mereka berada di dalam kelas tampaknya. Ya, rindu kita masuk ke dalam kelas. Jadi mereka buat apa? Jadi kita baca apakah maklumat ataupun ayat yang tidak lengkap diberikan ini. Murid-murid berdiri semasa. Mereka berdiri semasa, ini ada siapa di hadapan? Ini ada cikgu. Jadi bila cikgu masuk, murid-murid berdiri, mereka sedang membuat apa tuh? Memberi salam. Jadi ayat yang boleh murid-murid bina adalah murid-murid berdiri semasa memberi salam kepada cikgu. Ya. Dan kalau tidak cukup, contohnya memberi tidak cukup ruang untuk perkataan seterusnya, sambung pada garisan di bawah. Bermula daripada hujung sebelah kiri. Ya. Ini adalah ayat yang boleh dibina berdasarkan gambar. Kalau ada ayat yang lain pun murid-murid boleh tulis. Ya. Seterusnya yang kedua, ini ada
maklumat bas sekolah. Jadi ini bermaksud murid-murid sedang naik bas sekolah. Jadi apa yang mereka perlu buat? Mari kita lengkapkan ayat ini. Mereka beratur. Mereka beratur semasa menaiki bas sekolah, dan akhirnya ada tanda nokta. Bas sekolah bila dalam ayat jangan tulis semua huruf besar seperti yang diberikan pada gambar ya, kena tulis semua dalam huruf kecil. Jadi ayat penyata yang boleh kita bina berdasarkan gambar, mereka beratur semasa menaiki bas sekolah. Dan yang seterusnya ketiga, keempat dan kelima ini kamu akan bina sendiri, tapi cikgu akan memberikan sedikit bimbingan, supaya kamu ada ide untuk membina ayat penyata berdasarkan gambar. Jadi di sini ayat yang ketiga ada diberikan sedikit saja maklumat yaitu nizam, dan pada gambar ini juga ada maklumat yaitu kitar semula. Dan ini bila kita lihat ini adalah tong sampah ya. Ini adalah tong sampah. Jadi daripada gambar ini kita boleh sambung ayat nizam. Nizam membuang sampah dalam tong sampah kitar semula. Ataupun nizam mengitar semula bahan-bahan ke dalam tong sampah. Itu antara contoh ayat penyata yang boleh murid-murid bina. Dan yang seterusnya ini ayat keempat dan kelima tidak diberikan apa-apa. Jadi murid-murid boleh gunakan apa sahaja jenis nama. Yang penting sesuai. Kalau lelaki di sini jadi namanya harus lelaki. Jangan tiba-tiba sini Siti, ya. Jadi lelaki di sini kita boleh guna Ashraf, ya. Kita boleh guna Abu, Ali, Jago. Nama-nama yang kita tahu. Ataupun abang, adik. Jadi ini dia sedang buat apa ini? Menyapu sampah. Di manakah dia menyapu sampah? Adakah ini di rumah? Pastinya bukan di rumah ya. Di rumah kita tidak ada buayan, tidak ada jongkang-jongkit. Jadi nampaknya ini berada di taman permainan. Jadi kamu boleh bina ayat perbuatan menyapu sampah di taman permainan. Dan yang terakhir, ini maklumat diberikan dalam gambar adalah bantuan mangsa banjir. Jadi maksudnya mangsa banjir ini adalah rumah mereka masuk air, banjir sehingga banyak yang rosak. Jadi salah satu yang boleh dibuat adalah kita memberi derma untuk membantu mangsa banjir. Dan di sini ada seorang lelaki nampaknya sudah dewasa memberikan derma untuk membantu mangsa banjir. Dan murid-murid juga boleh berdasarkan maklumat ini boleh membina ayat penyata menerangkan situasi ini. Contohnya Pakcik Ahmad, Pakcik Ali memasukkan duit ke dalam tabung bantuan mangsa banjir. Itu adalah contoh. Dan yang lain murid-murid boleh bina sendiri sesuai dengan maklumat yang diberikan. Baiklah. Dan cikgu berharap kamu dapat siapkan tugasan kamu pada kali ini yaitu membina ayat penyata berdasarkan bahan. Ya, sebagai rumusannya, murid dapat membina ayat penyata berdasarkan bahan dengan betul. Dan selain daripada itu juga kita belajar amalan-amalan sopan yang boleh kita amalkan setiap hari, tidak kira di mana kita berada ya. Jadi ingat, duduk bersila, menutup hidung dan mulut ketika bersin, ketika menguap pun kena tutup mulut menggunakan tangan ya. Beratur, berbaris, kemudian juga berjabat tangan. Ya, itu adalah amalan-amalan sopan yang boleh kita patuhi. Itu saja pelajaran kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Jumpa Anda lagi dalam pelajaran yang akan datang.